kabar murid-murid? Hari ini kita akan belajar tentang agama dan kepercayaan di Malaysia. Ada empat agama utama di Malaysia, yaitu agama Islam, agama Kristen, agama Buddha, dan agama Hindu, setiap agama ada tempat ibadatnya. Tempat ibadat adalah tempat untuk sembahyang atau berdoa. Tempat beribadat untuk umat Islam adalah masjid. Tempat ibadat untuk umat Kristen adalah gereja. Tempat ibadat untuk umat Buddha adalah tokol. Tempat ibadat untuk umat Hindu adalah kuil.